Sur les berges du fleuve, pensée de voyage. Sur le chemin des nuages, sur la route des océans, la marée monte, accompagne les vents. Ces eaux d'automne chevauchent les berges. Une brume fraîche cache un arc-en-ciel. Le souffle du soir s'élève et la rive au loin s'assombrit. Les raies du soleil s'éteignent au bord rougeoyant des cieux. Indistinctes là-bas, roulent les vagues sans fond, et les montagnes luxuriantes déploient mille replis. Un terrain bas prolonge la berge, et ses rivières se jettent dans le torrent. Levant les yeux, je vois toute la trame céleste, les abaissant, toutes les veines terrestres. Je scrute l'obscurité du bout des vagues, regarde entre les nuages ce qu'il y a d'éclatant. Il est au sud du fleuve une montagne solitaire et une grue volant par-dessus les mers, tournée vers les nuées crépusculaires, je m'inquiète du pays. Et, l'œil sur les îlots boisés, j'y cherche un point d'ancrage. À méditer sur ma charge, je vois l'amertume et je connais la joie en me souvenant de ceux qui m'aiment. Que dire de l'amertume ou de la joie? Déplorer que la vie soit un service sans fin. J'ai quitté la maison emplie de mes proches et me retrouve étranger par les fleuves et les lacs. Face aux roseaux qui jaunissent, je regarde blanchir la rosée. Du bruit des torrents s'effraie le cygne au matin. La nuit coule la source et chante les pierres. Je tisse l'armoise des nuages au centre de l'îlot. Confie aux longues soirées mes pensées ininterrompues. Je contemple au loin les lointains sommets du Wu et du Jing et regarde la longue route qui mène à Andan. Le puissant vent des passes fait voler l'herbe des frontières, le sable barbare s'envole. L'oie s'élève et file à tire-d'aile. Malgré la différence entre les pays de Yan et de Yu, l'oiseau les embrasse du même amour. Je ravale ma déception, essuie mes larmes et me maîtrise en chassant mes peines. Combien de temps le soleil reste-t-il au zénith? La lune à peine pleine ne se creuse-t-elle pas déjà? Avant la vieillesse, notre vie est sans souci. Pourquoi ces tristes pensées? Pourquoi s'en torturer? Chaque chose se déploie, puis se replie à son heure. La voix, le destin, la meuve ou l'immobilise. Je vais humblement faire le commerce des oracles, chauffer le vin, labourer en ermite et employé au tissage. J'aime pourtant la vaillance exceptionnelle du roi de Qin, mais n'accepte pas de briser mes muscles pour montrer ma force. Hélas, c'est en faisant croître le Yuzhang qu'on le distingue. Sinon, qui le différencierait d'un buisson d'épines? Voilà, je vous avais dit que je vous lirais quelques lignes dans la rivière. Et là, il s'agit d'un poète chinois du 5e siècle qui se prénomme Bao Zhao. J'espère que ça vous a plu. Et je vous laisse un petit peu en zénitude totale, avec un peu de fraîcheur.
dans ce monde de brut et caniculaire.